السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى، حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد، وعلى آله وصحبه ومن اقتفى. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، أما بعد. Para habaib sadatina Alawiyyin, otamana dâ' Habib Rofi, para masyayikh, para ulama, otamana dâ' sè molja Al-Mukarram Kiai Haji Abdul Mu'ti, sè molja Al-Mukarram Kiai Haji Sibaweh, kiai-kiai sè laèn sè hadir è malem mangkèn, Kiai Haji Mas Imron Suyuti, Kiai Misbahul Munir, wabil khusus dâ' akhina Al Ustadz Sofyan sekeluarga, yang setiap tahun, alhamdulillah, biiznillah, kalabân izinna Allah, nèka ngalaksana'aghi kegiatan rutin Isra Mi'raj abhâreng kalabân imtihan. Alhamdulillah, arè mangkèn termasuk peningkatan, insyaallah tamba taon, tamba taon, tamba rammè. Allahumma. Kaulâ nèngalè situasi akhir-akhir mangkèn. Nèngalè masarakat Tongas Bârâ', khusussa Kecamatan Tongas. Nèka, alhamdulillah, kaulâ noro' pèra'. Karna è sabâgiyân daerah mangkèn nèka, Bu, nèka pangajiân nèka bânnya' sè è-cancel, èpaburung. Kaulâ sè nyama telpon nèka, "Kiai, saporana pangajiân èpaburung, Kiai." Bânnè èpaburung, èpanyorot. Panyorot bilâ ta' onèng, pokokna dhâggi' èhubungè polè, gagal. Adhu, mon kabbhi è-cancel, ya dâpor ta' ngokos ya dhâggi'. Malem nèka bâdâ neng Probolinggo, malem Mènggu, ngghi. Malem Mènggu biyasana rammè bi' orèng, mangkèn seppè. Pangajiân kaulâ ngaghungè rutinan pangajiân bân taon, biyasana rammè, malem nèka bâdâ neng 20 napa saghâmè' sè hadir. Kabbhi padâ tako', padâ kobâtèr kalabân sè èkoca' napa? Ya, kaulâ ngajhi bab corona bhâi la satèya la. Kaulâ ghi' ngallèya polana ka Kalèpang nèka ghi'. Situasi masyarakat ngadhebbhi corona nèka ternyata bâdâ duwâ'. Bâdâ ngadhebbhi corona èkala' jâ'-ghâjâ', èkala' tè-santè, biyasa-biyasa bhâi. Bahkan bânnya' singkatan-singkatan dâri corona. Bâdâ corona nèka singkatna. Corona, corona, koros mèkkèr otang ta' napona. Betul? Ya, songko' bânnya' sè mèrèng, bânnè merga apa jâ? Corona, koros mèkkèr otang ta' na. Iki bhâi santai, corona èangghep apa bhâi, yâ. Bâdâ sè andi' singkatan, bâgawat polè. Corona, komunitas rondo cantik dan mempesona. Yâ. Allah. Iyâ, cocok ka Miskat, rè. Miskat polè kennèng bâri' pangajiân Miskat sè èberrè, rè. Soro sapa bâdâ adâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ sè biyasa, rèng-bhârung kassa' corona nè, andi' singkatan laèn. Corona, ko, kopi. Ro, roko'. Na, nasè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allah. Ngèrèng kiyaè, Masya Allah. Kiyaè Sibawa nèka. Mandhâr èparèngè lanjhâng omor, ghi. Ghulâ ghi' uru atanya ka kiyaè, "Kiyaè, sarbana sè èparèngè Kè Muslim ka'emma, kiyaè, bâdâ è montor. Ma' ta' èangghu, kiyaè, panjhennengngan pon ollè ijazah tello kalè dâri matowa, ma' ta' èangghu, dântè' mon khol polè bi' ghulâ èangghu, yâ." Allah. Mandhâr terros, Kè Sibawa nèka, mandhâr terros, Allahumma. Allahumma. Sementara biyasana kiyaè jâ-rajâ'ân serban, nga' bâna seppur. Kè Sibawa kalawa' ghâdhâ jâ ta' tao serbanan. Mandhâr terros, Allahumma. Allahumma. Allah. Dâpa' dimma ghellâ' layu? Samènggu sè tapongkor, ilè bab corona la, dina Isra Mi'raj marè la ghellâ' la, yâ. Nèka Kè Mukti nèka. Samènggu sè tapongkor bâdâ pertemuan ulama lembaga Lajnah Bahsul Masail bâdâ neng Rumah Sakit Islam Sidoarjo. Madâteng dokter sè ampuh, dokter sè hebat, pon andi' gelar profesor, pon pakar ongghu, bânnè ghun karo mantri-mantri sè tokang nyuntik rowa bânnè, ghi. Nèka acarèta corona nè. Kiyaè-kiyaè terro onènga, karna mon orosan orèng sakè' entar ka, ma' bâdâ orèng sakè' entar ka tokang, kalèro. Èngghi napa èngghi? Èlmo ka, mon orosan otang entar ka sapa? Ka bank. Allahumma shalli ala Muhammad. Dokter, ternyata dokter binè'. Lah, dokter nèka marèngè keterangan tentang masalah corona. Jhâ' mon corona nèka ternyata resiko kematian dari corona lebih kecil èbhândhingngaghi flu burung, èbhândhingngaghi virus yang ditimbulkan oleh onta otabâ virus MERS. Flu burung, onèng mèreng flu burung, ta' èngghi? Flu burung onèng mèreng. Burungnga flu, mano'na flu. Ya. Tao mano' sè dimma jiyâ. Dhâddhi, resiko kematian, membawa kematian lebih sara flu burung tènèmbhâng corona. Anangèng, can dokter nèka, corona nèka lebbi bahayana merghâ lekkas nolar. Nolarra nèka lekkas. Salaman nèka bisa nolar. Nèka bahayana corona. Sampè' nalèkana pertemuan nèka kaulâ ècarètaè Mas Evi nèka. Sampè' nalèkana pertemuan, dè, la ngebbel ar kalèpang rèya. Bâdâ sèttong kiyaè nalèkana acara nèka, kiyaè ghi' dât-ngodâdhân, kiyaè nga' kaulâ la ghi' ngodâ atanya, "Dok," sè ètanyaè dokter binè'. Bâk raddhin polè jâ'ân. "Dok, saya tanya, mon bâdâ keluarga sè lakè' lakè' kennèng corona, sè binè' ta' kennèng corona. Sè lakè' kennèng corona, pon. Sè binè' enten, pas apolong tèdung, Dok. Merrè-merrè. Kèra-kèra nolar napa enten, Dok? Ma' ajâwâb kaadâ' sampèyan, yu. Bânnè dokter ajâwâb. Bâdâ kèyaè dât-ngodâdhân atanya ka dok. Mon bâdâ kalowarga sè lakè' kennèng corona, sè binè' ta' èkennèng, pas apolong tèdung. Kèra-kèra nolar napa enjâ', Dok? Burung la pangajiân kok toron la, kaè. Èterrangngaghi? Yâ, jhâ' jâwâb kaadâ'. Cermet kok. Ternyata jâwâbna, boh, justru apolong tèdung lakè' binè' rèya obât sè palèng mandhi kaangghuy panyakèt corona. Obât sè palèng hebat mabârâs panyakèt corona, pasegghut merrè. Paham? Molaè dhâggi' langsung, langsung, langsung. Loh, ma' bisa, Dok? Ma' ta' bisa, Pak? Justru ghâbây obât. Karena virus nèka bhâkal matè ta' ajhâlân mon bâdâ orèng senneng, ta' sompek mon bâdâ orèng bahagia. Orèng nèka tamba bahagia, tamba kowat imunnya, pertahanan tubuna, sè nyama virus ta' bhâkal nyeddhing. Ayo, mon pas merrè, bahagia napa enten? Hah? Bâdâ orèng merrè dheng-nyerodheng? Bahagia ta' ènggi? Nyaman ta' nyaman? Ha, ayo dhâggi', dhâggi'. Sè andi' binè. Ternyata pajhât ca'na dokter, sombher panyakèt rèya, sombherra panyakèt dhâri sompek. Dhâri sossa. Parcajâ ta' parcajâ? Congo' rèng ghilâ. Nyarè rèng ghilâ. Padahal sè èkakan bân-sarobân. Dhâng-kadhâng sè bâru bâdâ rèng ghilâ pas kennèng panyakèt flu. Hah? Tèngalèn, pon, bâdâ rèng ghilâ pas mèro'an kalowar. Adâ', arapa? Èplong pèkkèran. Ta' kèr-mèkkèr pa-apa. Mèla, ghulâ bi' sampèyan ngadhebbhi samangkèn nèka, yâ jhâ' terlalu sembrono, èghâbây maènan nga' ghellâ' rowa. Yâ terlalu, yâ corona, koros, mèkkèr otang ta' napona, èghâbây maènan. Ajhâ', ajhâ' sembrono. Yâ ajhâ' terlalu tako', sangkèng tako' sè nyama becco tanang saarè bâdâ 100 kalè. Nyeddhing orèng becco tanang, nyeddhing orèng becco tanang, nyeddhing orèng becco tanang. Lebbhu ka dâlem bungko, pas negghu' apa, jendhèla, polana marè tegghu' kancana, becco tanang polè, koros sampèyan. Halo, halo. Gratis rèya palèng rèya. Rèya, sè andi' rèya. Alhamdulillah. Terros, ghi? Jhâ' pek-sompek, yâ jhâ' sembrono. Syarè'at lakonèn, hakèkot lakonèn. Hakèkot napa? Saongghuna panyakèt sè aghâbây Ghustè. Corona nèka makhluk bâ-ghâbâyna Allah, padâna kaulâ bi' sampèyan, ta' osa ko'-tako'. Mon la bâjâna matè, adâ' corona, bâdâ corona, pagghun. Betul? Ta' osa ko'-tako'. Yâ ta' osa terlalu sembrono polè. Yâ kodhu ajâgâ ikhtiyar kaulâ bi' sampèyan. Napa ikhtiyarra? Segghut èterrangngaghi bâdâ neng Izhari, neng rutinan. Ayo daimul wudu, wudu terros sanajjhân apa, batal wudu, batal wudu, batal wudu, karena nèka nangkis panyakèt. Cuci tangan. Disemprot sekitarra, yâ sambi aduwâ. Salat berjamaah rutin. Nèka ghâbây nangkis dâri musibah-musibah, bâlâi-bâlâi sè èpatoron dâri Ghustè. Jhâ' ko'-tako'. Ka naraka ta' tako', ka corona tako'. Sangkèng tako'en sampè' sè ajhuwâl bakso, setiap rè ta' ajhuwâl bakso. Iyâ, terrossaghi, lapar kakè. Bânnè matè merghâ corona, merghâ ta' andi' pèssè dhâggi' iyâ. Èngghi napa ta' èngghi? Iyâ, mon naghârâ Saudi, naghârâ soghi, lockdown, ta' ollè kalowar, masyarakatta bi' naghârâ norot. Merghâ arapa? Setiap kepala rumah tangga èparèngè sango bi' naghârâna, kakè ta' ollè kalowaran samènggu, satengnga bulân, setiap keluarga èparèngè obâng 100 rèal, 400.000. Sampèyan ta' ollè kalowaran, poron? Poron. Kèng bi' tèngghina, ompama bi' tèngghina èberri' pèssè 100.000-an, poron? Iyâ, sè alako la alako. Yang memprihatinkan dân kaulâ, na'-kana' sakola èpaprèi, bânnè dhâddhi apa? Èngghi napa ta' èngghi? Na'-kana', oh, sènga' corona, oh, jân èdâng-bâdâng bi' na'-kana'. Satèya neng lan-jhâlân bhender arè, na'-kana' dât-ngodâdhân ka lao' ka dâjâ, ka lao' ka dâjâ. Justru tamba para sakola èpaprèi, na'-kana' èbretta dâpa' man-kaman. Èngghi napa ta' èngghi? Ya Allah. Ki sambi ikhtiar, sambi ikhtiar. Jhâ' sembrono, tettep lakonè. Ki wudu, sodako tamtona. Ghu-lagghu sabellum sobbhu, taba marè sobbhu, dhuli sodako. Lakè'-lakè' makalowar obângnga 50.000 bâgi ka sabinè' bâlânjhâna sodako. Nèka nangkès. "Bakkiru bis sodako," dhâbuna Kanjeng Nabi. Ayo, mon sadako rèya palagghu sakalè. Tako' bâlâi jâ toronna kol 9, kol 8, sampèyan ghi' ta' sodako. Kèng mon marè sobbhu langsung sodako. Sè nyama corona nyemma' nyandher ka sampèyan. Dâ' emma'a kakèna, jân. Engko' lebbhuwâ ka jiyâ, ka' sapa? Bhindhârâ tosan, ta' ollè. Arapa? Sodako ghellâ'. Marè. Allah. Bakkiru bis sodako. Palagghu mon sodako. Ayo, bâli pon, ta' osa kaulâ bi' sampèyan terlalu tako'. Ghi, bâli biyasana, ghi. Bân polè, alhamdulillah, ngantos mangkèn Jhâbâ Tèmor, khusussa Probolinggo, alhamdulillah, mandhâr saterrossa ngantos mangkèn ghi' sobung sè kennèng. Ghun karo bâdâ pengawasan tok rèng duwâ'. Dalam pengawasan mangkèn bâdâ è Rumah Sakit Malang sareng bâdâ è Rumah Sakit Sorbhâjâ, pengawasan malolo, kèng ta' positif. Sè nomer sèttong orèng Lecces, sè nomer duwâ' orèng Kraksan. Ca'èpon bâdâ polè sè pengawasan nèka ajhâr-ghâlâjhârân bâdâ neng tonga sèttong ca'èpon. Tao sapa jiyâ? Ya Allah, mandhâr èpasalamet dhinèng Ghustè Allah. Mandhâr èpasalamet dhinèng Ghustè Allah. Mandhâr èpanyèrè musibah-musibana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè jelas, Pak, sèttong. Musibah ta' bhâkal toron karna kaulâ bi' sampèyan bânnya' dhusa bân kalèro dâ' Ghustè. Perzinaan pon merajalela, kemaksiatan pon merajalela. Èpaènga' kaulâ bi' sampèyan, malè abâli ka Ghustè Allah. Nèka. Para kanca, para tan-tarètan sè padâ molja, kaulâ ajhânjhi ka Kèyaè Mukti. Saongghuna nèka bâktona Kèyaè Mukti, kaulâ nyerobot, cè' dâ' remma na'-kana' ngodâ cè' ngalama'an rèya. Tapè lè dâ' remma'a polè kadhung paju, ta' iyâ, iyâ. Mon sampè' èbâtek, è-cancel, èpanyorot, èpagagal, oh, ta' ngokos dâpor dâggi' jiyâ. Es, mandhâr moghâ sadhâjâna èsapora dhusana dhinèng Ghustè Allah. Èpalanjhâng omorra sareng Ghustè Allah. Ana'-ana' pottra kaulâ bi' sampèyan sampè' kiyamat mandhâr èpadhâddhi na'-kana' sè soleh bân soleha, Allahumma. Ana' sè bhâktè ka rèng towa, Allahumma. Ustadz Sufyan sakaluwarga, alè'-alè'en Ustadz Yasin, Ustadz Hakim sadhâjâ, Kèyaè Pak Rohman sadhâjâ. Barokana ngajhi malem mangkèn èlindhungè sareng Ghustè Allah, èparèngè sehat wal afiat, èparèngè lanjhâng omor, rejekkèna lancar halal barokah. Allahumma. Hadza minni wal afwa minkum. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.